empat nak sampai dah. Oh, tampat dulu dah kek Malimbia. Ada mau? Oh, dah kek apa dulu? Dia teko lubuk tempuruang. Oh, dia kek buat tempuruang. Jadi sana ini Ajo di Rabak Kujidan sama dah Uyuang. Uyuang. Dia sebut lagi sekolah. Oh, dia sekarang. Dah Uyuang aja. Teh ini bajil bang sirah banyak gencupiah. Dan sudah le tukang piu Rabab, tukang putar-putar tali. Dan asyik lain untuk di Kota Padang, Mak Asan. Sikit Mak. Sikit. Jadi nak sana nanti saja di dalam sekira-kira tema kita adalah gini tentang pusaka dan adu Minangkabau. Apa tu ya? Kita bagi adu pusaka rendah, pusaka tinggi. Pokoknya tak apa kalau pusaka kita lain bahas. Pusaka nangan tu dah. Pusaka rendah lah. Latihan dia awal yang latihan dia. Kita sampai di Rabau dulu. Biar masa. Salamai malam kota Padang, salamai basuo di Padang TV. Lalamu jo indah karimbo mungkin batarua panabangan lalamu tak basuo bakunang-kunang pemandangan joi. Wala kan nao sa lalamu nak usapok. Anak lah orang di Kota Padang nan iyo acara di kampung gua. Ode mama iyo tolonglah tenggang ikut carito tentang pusaku Di Minangkabau. Cari tu kita pusaka dan adu Minangkabau. Onan iyo juo bakato orang joy iyo juo bakato nantu pusako dipakai iyo kausang kalau ada dipakai batambah baru. Ode orang kini jola balik batimbang nang kasan nang sajo. Oh inyo tahu. Denang di kampung gua warinan sedang hari pengatang. Oh bapiki panjang ninik kita menaruko supaya anak cucunya nang kasanang joy. Kini labi gali dek langan baju abi yang tangan rang sapu dek orang lain joy mangko kaleru anta ko tuju dek ajo nama dek itu bola tenggang untuk anak cucu tujuan. Salam maju kalah
kalau manggadai capek tabusi. Ada orang kakang ayo tua, kakak pulang hari lasanjo. Iyo nama tua, Allah Yo, kalau wajok manjua pusako tinggi, kalau ndak sakinya lai lama. Onde usaka manjua juo maejo usaka manjua juo, kalau manggadai capek tabusi. Yo, denda
kang gati baganti. Ah. Iku bukan carito singgi, Iya. bukan carito manggurui, Iya betul. tapi manjapui nantai cie, Iya. manjagokan nanta kalau. Iya betul tu. Kalau menjagokan orang-orang pura-pura lalu payah jo. Itu nama bingung ada. Ikut. Kebanyakan zaman kini orang pura-pura lalu, Pura-pura kalau. pura-pura nak menangah, Pura-pura namanya. pura-pura tahu. Pokok pura-pura saya tahu yo. Pura-pura lah. Ya, kau pesan kau siapa? Nyo tu sok tahu si Anu. Sano. Padonya ndak tahu sebenarnya. Akhirnya masuk ke dalam tanah Hanya satu lah sakeki. Satu Ah, sakeki. kan begitu. Tidak Iwang. Nanurik pandepek dayuang kini ko. Ah. Tantang pusako tinggi atau juga pusako rendah. Iya. Baru teko tinggi ku balok aja. Kalau pusako tinggi itu dah teh dah. Kalau yang tinggi dah teh yo. Kalau pusako rendah Ah, di bawah. di bawah dah. Ah. Tengah baru rendah. Jadi kalau carito pusako namanya menurut edisi kadang-kadang sorak kelampauan Ah, tu nya. Kalau di Minangkabau kalau jodoh salah dibagi teh dua pusako. Seko. Pusako tinggi cie, pusako rendah cie. Iya. Kalau tidak salah, Ah. Ku menengah ada ya. pusako rendah ada. Saya ada tadi. Hah? Jadi ada tadi. Ado kalau dia doan. Jadi carito pusako tinggi Ah, jadi itu pusako kalau jodoh salah we. Jadi sabunya aku jodoh kapuang itu pusako yang dihibahkan di nenek mama kanak kamanakan pedusinya. yang tinggi kok. Dan tinggi. Kalau yang dikatakan pusako rendah adalah haratu pancaian dari apa lende. Iya. Tu. Itu yang dikatakan pusako rendah. Kalau pusako tinggi itu peraturannya itu dibagi menurut usia kamanakan manusia. Sabok itu supaya jangan terjadi kelaparan di bidang Diatur lo di undang-undang ada ya. Ada undang-undang deh. Iya. Kalau non pusako rendah itu diatur secara agama kalau tidak salah. Pada bagiannya sabok itu yang dikatakan Ku adil. adil. Kau yang agama, kau yang andai. Jadi sabalun kita tarang lebih jalan nama. Jadi kira-kira nama mentu ajo ceritakan bersobok di zaman kini dak jo atau lailang se. Itu konsepnya. Kalau cerita sobok nak bersobok Ah. kita cari nak kalau dulu bae mak. Oh, boleh. Di sampai aja rabak nak kalau dulu ya. Ah, iyalah.